Ou te faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai e le gata o Samoa nei faapea foi so o se atunuu o lenei tafaa o lo o faapena ona silasila ma maimoa ma tapuai mai ai so o se tasi o le tatou atunuu. E alo maia se faaopoopoga foi nei o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala mai le Faamasinoga, ua soloia ma faaleaogaina e le Faamasinoga moliaga e faasaga i le sui faipule o Aana Alofi Numera 1, o ia foi o le Minisita o Faamasinoga, le Tofa Fesola'i Apulu Tusiupu Tuigamala. O le tagi tau faiga palota lea sa faaulu atu i luma o le Faamasinoga e le Afioga Ulugia Mata'u Matafeo, o se tasi e le faamautu i totonu o le itumalo Aana Alofi Numera 1, peitai ane na faaulu atu e lea tamā ia le tagi i luma o le Faamasinoga e faasaga i tuuaiga o faiga faaalatua mo le faiga palota. Na suesueina mau i luma o le Faamasinoga, ma tuuina mai ai i lenei vaiaso le faaiuga a le Tamaitai Faamasino le Susuga Papali'i Rosella Alaalatoa, e le o mafai e mau na tuuina atu e le itu a leoleo ona faamaonia moliaga e pei ona latou finauina. O le isi itu, o se tasi o molimau e pei ona tula'i mo le itu a leoleo lea o lo o latou finauina ai, se i ai se faasalalauga a se tasi o sui o le Komiti a le Afioga i le Minisita lea na ia taua ai i luga e tatau ma agai atu e lagolago ma palota mo le sui faipule po o le ua manumalo mai ma avea ma tofi o le itumalo. O tulaga ia na silasila totoa i ai le Faamasinoga e leai se fesootaiga po o se sootaga o le Afioga i le Minisita ma le e ona le faasalalauga e pei ona tuuina i luga o upega tafailagi. O le isi itu na silasila foi le Faamasinoga ina ua tula'i ia le loia o lo o tula'i mo le itu a leoleo ma ia faailo i luma o le Faamasinoga e i ai nisi o molimau a le itu a leoleo ua le manana'o e faaauau pe folasia a latou molimau i luma o le Faamasinoga. Toatasi foi se tasi o tinā na tula'i i luma o le Faamasinoga i le itu lava ia a leoleo ma ia faailoa i luma o le Matagaluega ma luma o le Faamasinoga O ia ua le mana'o e toe faaauau lenei mataupu pe folasia lana molimau tuufofoga i luma o le Faamasinoga ona ua maea ona soalaupule ma teuteu foi lenei mataupu aemaise o lea ua see le sa o le Afioga i le Alii Minisita. O lea la ua tuuina mai le faaiuga a le Faamasinoga ua faaleaogaina ai moliaga e faasaga i le Afioga i le Minisita ma ua soloia ma ua mamā ai le Afioga i le Minisita e tusa ai ma tuuaiga sa tuuaia ai o ia. Le Afioga ia Fesola'i Tusiupu Apulu Tuigamala o lo avea nei ma tofi o le itumalo Aana Alofi Numera 1, o lo avea foi ma Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga. I nisi o tatou tala, e ese lenei vaitau ma lenei tausaga le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua faailo e le Taitai o le atunuu, le Susuga i le Alii Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, O le Tala o le Tupe e pei ona folasia i totonu o le Maota Fono o le Palemene, o lea ua faatulaga se feiloaiga e lua e le gata o le motu tele i Salafai faapea foi Tumua nei, o lea la a fola manino ai le Tala o le Tupe i luma o Samoa atoa ina ia manino i le tulaga o la a i ai le faagaoioiga ma nisi o atinae lea o le a laa i ai le Malo mo lona faataunuuina. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ua maea ona fola le Tala o le Tupe, a ua i ai le finagalo o le tatou Faigamalo o le a agai loa e feiloai ma le atunuu. E lua feiloaiga tetele e fai i Salafai, lua feiloaiga e fai i Tumua nei, ma e valaaulia Samoa atoa i feiloaiga ia e lua. Fesili, faamalamalama, toe fola le Tala o le Tupe lea na fola nei. Ia aua ne i ai se mea e tasi e le manino i le faafofoga a Samoa. Ma e amata ai le aso Lima, le aso Faraile lea o le a sau nei, maea le tatou tutoatasi i le aso Lulu, aso Tofi, a o le aso Lima, le aso Faraile, o i ina e amata ai le feiloaiga muamua Tumua nei, ma e valaaulia so o se tagata Samoa e fia auai aua le tolaulauina o le tatou Tala o le Tupe lenei. Sosoo ai lea ma le aso 8 o Iuni, o le a faia i Salelologa, e afifio uma mai ai le itu Salega seia paia le Fale Faasaleleaga. Aso 9, o le a tapu vaetasi mea uma i Malae Feulugia i Sasina, e afifio uma mai ai le Gagaae, Gagaifo ma le Fale Vaisigano ma Falealupo. Lua lena o feiloaiga Salafai atoa aua le toe lauliliuina o le tatou Tala o le Tupe. mo Tumua nei o lo o ua faavasega le aso 9 ma le aso 11 e feiloai ai le paia ma le mamalu maualuga o Tumua atoa e fia faafofoga aua le lauliliuina o le tatou Tala o le Tupe lenei. E le tupu soo, a ua manatu le Faigamalo e tatau ona tulai le Malo ma savali le ala, faamalamalama mea uma, leaga o lo o tele pea le taufaaleaga ma upu faifai faasese e le ogatusa ai le finagalo o Samoa ma le mea o lo o taoto i ai le finagalo o le tatou Faigamalo. Mai le Komiti o Tapenaga o Tuga o le Fagutasi 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa, e 50,000 le faailoga autu o le tuugavaa i lea e aloina i le foe laau, ae 45,000 le faailoga o le tulaga muamua o le tuuga fautasi o le foe sipuni. O se feiloaiga a le Vasega Tusitala ia ma le Komiti o Tapenaga lea na saunoa ai le Afioga i le Ia Taua Samuelu Afamasaga e faapupula lea itu. O se auiliiliga lenei o lenei tala. O le mua ia o le foe laau e 50, ia faasolo i lalo isi, a o le mua o le foe sipuni e 45,000. O uiga e sili laitiiti le kuuga o le foe laau i le Aso Gafua i le kuuga o le foe sipuni i le Aso Lulu. O le foe laau lava ia po o le foe o le atunuu, o le foe laau, o tatou vaa foi, o vaa agafau i ei i mea o lo o mafai ona maua e le tatou atunuu. Ae o le foe sipuni, ia o le foe uma, o le foe e le mafai ona fai i inei i le tatou atunuu. Ia la na tau ave foi le eseesega, a o lea e i ai le fuafuaga ona po o fea tonu le foe e manao le Komiti ma le Faigamalo e faatumau, ia ona i ai lea o se isi fetuunaiga. A o le tatou atunuu na masani lava i le foe laau, sa fetuunai foi ma vaa sa matou fono. E ese foi le manaia o tuualalo a sui o vaa taitasi, toeaiina ua leva ona latou aloa foi lenei taleni, e prefer lava latou i le foe laau. Ona musu lava la le matou Komiti e faapea e fai se faaiuga e sa foe laau a le foe sipuni, ona o le taua foi e faalogologo i le taimi na feiloai ai. I nisi o tatou tala, e tulaga ese lenei tausaga i le faamanatuina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa i le toatele o malo faaaloalogia o lea la a malaga mai ia ma toai taunuu i le fanua o Samoa o ni malo faaaloalogia o le faamanatuina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi lo tatou atunuu. O se faaopoopoga lenei tala. Tele valaaulia eseese o le a faapena ona auai pe autovaa foi i le tatou faamoemoe i le tausaga lenei e aofia ai ia le faaao o Toelau po o le ulu o Toelau, e aofia ai foi le faaao o le Iunivesite o le Pasefika, o le afioga i le Kovana Lutena o le Malo o Tutuila ma Manua, e faapena foi le afioga i le Peresetene o le Senate o Amerika Samoa, o le afioga i le Fofoga Fetalai o Amerika Samoa, e faapea foi le afioga i le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti, ua faapena foi ona mafai ona auai mai tatou nutimea faatasi i lenei tausaga. O le afioga ia Vavasa Manaia Winston Peters, o le afioga i le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila, faapea foi le afioga i le Palemia o Tonga, lana afioga ia Honourable Lord Fakafanua, ia ma lona faletua, ia faapea foi ia le afioga i le Tamaitai Kovana o le Malo o Ausetalia, Her Excellency the Honourable Sam Mostyn, ia e faapea foi ma lona alii. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua filifilia se tasi o tamalii e suafa ia Tiamamana Matale Foitutasi Faamausili e avea ma Ofisa Sili o le Pulega Uafu po o le Samoa Ports Authority. I le talaaga o le soifuaga tautua o lea foi tamalii mai le 1986 e agai i le 1990, sa avea o se tasi e galue i le vaa a le tatou Malo ua faaigoaina o le Nafanua. 1990 e oo i le 1994, avea o se tasi o pailate faava o le Malo, 94 agai i le 98. O lea sa filifilia ai foi o se Kapeteni Sinia o le Pasefika. Faapea le tausaga 2001 i le tausaga 2021, avea ma faauluuluga o galuega tetele tau le gataifale a le Malo Ausetalia faapea foi Amerika. o lo o ia umia nisi o faailoga maualuluga mai nisi o Iunivesite i atunuu mamao i le taimi nei. O lea ua sui tulaga po ua filifilia lana afioga e sui tulaga ma tauavea le Pulega o Uafu i le tuanai ai o nisi o tausaga talu ona faamavae le sa avea ma Ofisa Sili o le Pulega o Uafu, lea na seei atu ma tauva i le faiga palota i le aso 29 o Aokuso tausaga na se i mavae atu nei, peitai ane, e le i manuia ana taumafaiga ma le toe fo'i mai ai i lona tofiga o le Ofisa Sili. Taualuga tatou tala e pei ona tatou feiloai i lenei aso, tatou feiloai i le aso taeao mo se isi faaopoopoga. Aua ne i galo tatou faasalalauga tuusao, polokalame uma lava o le Tutoatasi, o lea le auina tuusao atu i luga o le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment. Soifua ma ia manuia.